C'était un havre de paix il y a encore quelques années en arrière et c'est terminé. Une route s'est construite un peu plus loin et désormais le silence n'existera plus ici. C'est vraiment dommage parce qu'on entendait vraiment que la nature toute la journée. C'était un havre de paix. C'est terminé parce que l'homme a besoin encore plus de routes et toujours plus de routes. Bonjour, c'est pas pour ça que je fais la vidéo. C'est parce que c'était l'un d'entre vous qui m'avait demandé une fois, qui m'avait posé la question, est-ce que c'est vrai qu'on retrouve souvent des animaux avec des hameçons? Et je lui avais répondu que oui, et du coup il m'avait donné l'idée de faire une vidéo. Et bien sûr que ça arrive très souvent des animaux sauvages, des animaux domestiques, même des gens, et ça arrive plus qu'on le croit. Donc il faut faire très attention, parce qu'il y a des pêcheurs qui sont très consciencieux, très respectueux, ils font très attention de laisser aucun déchet. Il y a toujours ces 5-10% qui en ont rien à foutre. Et voilà. Et puis alors quand on pêche, on est susceptible de casser la ligne et l'hameçon va se retrouver dans l'eau, dans une rivière, dans le lac, dans je ne sais trop où. J'avais pris quelques images, je me suis pas forcé, il m'a pas fallu longtemps, vous allez voir, pour trouver des hameçons. Et regardez, c'est assez simplement en me promenant, j'ai vraiment pas fouillé, je me suis pas acharné. Les hameçons sont arrivés à moi très rapidement. Et effectivement, oui, on trouve des hameçons, surtout quand les eaux sont basses. Souvent, le pêcheur n'y peut rien, il a cassé sa ligne, et puis l'hameçon reste dans l'eau. Et puis quand les eaux baissent, on marche un peu plus près de l'eau, les chiens, les gens, et ça arrive très souvent qu'on se chope un hameçon. C'est valable aussi, comme je vous l'ai dit, pour les animaux sauvages. Et alors là, franchement, celui-là là, qui a laissé, là, c'est vraiment véridique, hein, il n'y a rien de truqué, je truque jamais rien. Euh, Pourquoi ce pêcheur n'a pas récupéré sa ligne? Ça se voit, hein, c'est là au bord de la rivière avec le bouchon, les plombs et l'hameçon, encore avec les appâts. Non, il lui est pas venu l'idée de le décrocher. Et ça, c'est terriblement dangereux, encore plus dangereux, parce que vous pouvez le recevoir dans l'œil, vous pouvez le recevoir n'importe où dans le corps. Et ça, c'est dingue. Et des choses comme ça, bah oui, des hameçons un peu de partout, même ici, hein, si je cherche, je vais en trouver accrochés à des arbres, là sur le sol. Donc oui, ça existe, il y a beaucoup de gens qui se font prendre avec les hameçons, même en mer, au bord de la plage, là où les pêcheurs ont le droit de pêcher, il y a des endroits où les pêcheurs ont le droit d'être en même temps que les gens se baignent. Donc oui, vous êtes susceptible voilà, ça existe, c'est un phénomène qui existe et les vétérinaires pourraient vous en parler. Voilà, donc c'est la fin de la vidéo, c'est pour vous dire que c'est une réalité. Et vraiment, si vous ou votre chien se retrouve avec un hameçon dans les pattes, essayez pas de le retirer par vous-même parce que ça va être pire. Votre chien, par exemple, il va y gueuler, mais vraiment tellement il va souffrir. Voilà, donc amenez vraiment vos animaux chez le vétérinaire et vous, allez aux urgences, hein. C'est pas valable pour tous les hameçons, mais il y a plusieurs hameçons qui sont totalement différents, certains qui peuvent s'enlever assez facilement et d'autres pas du tout. Allez, je vous embrasse et à bientôt pour une prochaine vidéo. Moi, je vais, malgré le bruit, profiter de cet environnement. Je connais un autre étang qui est beaucoup plus calme.